Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паянхи калаҫӑва эпир Чӑваш Республикин Вӗренӳ институчӗн ректорне, филологи ӑслӑхӗн докторне Юрий Исаева йыхравларӑмӑр. Юрий Николаевич, сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, сире те, Марина Федоровна, телекуравҫӑсене те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Кӗҫех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Сирӗн институт ӗҫченӗсем мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ ӑна? Ну, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, мӗншӗн тесен пирӗн отпуск хыҫҫӑн яланах мӗнле те пулин ырӑ ӗҫ тӑвас килет, хамӑр хӑнӑхнӑ ӗҫе тӑвас килет, ҫавӑнпа та пирӗн те хамӑрӑн коллегӑсем вӗсем ҫак август вӗҫӗнче отпускран тухаҫҫӗ те ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа ҫӗнӗ вӑйпа, ҫӗнӗ шухӑшсемпе нумай-нумай ырӑ ӗҫ тӑвас тесе ӗҫлеме пикеннӗ. Сирӗн шухӑшсем, тӗллевсем пӗрре, анчах самани пӗр евӗрлӗ тӑмасть, яланах улшӑнусем кӳрет. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче? Пирӗн институтшӑн, пирӗн коллегӑсемшӗн тата унсӑр пуҫне пӗтӗмӗшле вӗрентӳ системишӗн яланах кашни кун вӑл ҫӗнӗлӗх. Мӗншӗн тесен яланах мӗнле те пулин ҫӗнӗ япала тӑватпӑр. Ну, пирӗн те тӗп ӗҫ вӑл хамӑрӑн коллегӑсен, педагогсен квалификацине ӳстерес тӗллев. Тата унсӑр пуҫне пирӗн хамӑрӑн коллегӑсен шухӑшлавне ҫӗнӗлле пӑхма, ҫакӑн пек ҫак пурнӑҫа, улмашӑнакан пурнӑҫа мӗнле ҫакӑн пек талпӑнса утса ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ӗҫсем туса хамӑр ачасене вӗрентсе вӗсене мал пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратас тесе эпир ҫав пек тӑрӑшатпӑр. Пӗлӳ пахалӑхне парас тесе тӑрӑшатпӑр тата унсӑр пуҫне пӗлӳ пахалӑхне лайӑх ачасен ачасем йышӑнччӑр тесе эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ методикӑсемпе усӑ курса, калӑпӑр, хамӑр пӗтӗмӗшле илсен вӗрентӳ системин каллех ӗнтӗ вӑл тавтологи пулать, ну, хоть ним те тӑваймастӑн, пахалӑх пӗрремӗш вырӑнта тӑрать пирӗн. Вӗрентекенсен квалификацине ӳстерсех пымалла тени ҫав пулать те ӗнтӗ вӑл, ҫапла вӗт? Вӗрентӳ системинчи вӗрентекенсен квалификацине пирӗн ӳстерес тӗллев чи тӗп тӗллев пулса тӑрать. Тата унсӑр пуҫне ҫак калӑпӑр ӗҫе унӑн пахалӑхне лайӑхлатас тесе эпир мӗн-мӗн тумаллине ӗнтӗ вӑл унта пирӗн калӑпӑр телекуравҫӑсем кураҫҫӗ те пуль. Тӗслӗхрен, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ шкулсем туса ларӑнаҫҫӗ тата унта ачасем вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Вот килӗшетӗр пулин те, Мария Федоровна енчен те сӑмахран ҫакӑн пек танлаштарсан, калӑпӑр, кивӗ шкулти атмосфера, калӑпӑр, мӗнле унта, ҫапла тата ҫӗнӗ шкулта. Ҫӗнӗ шкулта вӗренес килет, ҫӗнӗ шкулта пӗр-пӗр ырӑ ӗҫ тӑвас килет. Юлашки вӑхӑтра эсир курссемпе ҫине тӑрса ӗҫлетӗр. Тӗрлӗ курссем. Сирӗн пӗлнӗ тӑрӑх 16 тӗрлӗрен курс ӗҫлет. Пӗтӗмӗшлесен пирӗн урлӑ, пирӗн витӗр тесен тӗрӗсрех пулать пуль, 7 ытла педагог тухаҫҫӗ. Ҫулталӑкра. Ҫулталӑкне. Ҫулталӑкне. Мӗншӗн тесен пӗтӗмӗшле 21 пин педагог, тӗрлӗ шайра ӗҫлекен педагогсем, калӑпӑр, шкулта ӗҫлекенсем е, калӑпӑр, садиксенче ӗҫлекен педагогсем, вӗсем пӗтӗмӗшле 21 ҫын. 21 пин ҫын. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пай пирӗн урлӑ тухать. Тӗрлӗ проектсем пур. Паллах, чи малтанах пирӗн мӗнле тӗллев? Предметниксем лайӑх ӗҫлеттӗр тесе тата унсӑр пуҫне предметниксемсӗр пуҫне калӑпӑр шкулти администраци ӗҫченӗсен квалификаци пысӑк пултӑр тесе тӗрлӗ проектсем. Калӑпӑр, ҫамрӑк ертсе пыракансен шкулне уҫнӑ эпир. Тата сирӗн ҫӗнӗ должноҫ уҫӑлать иккен. Шкулсенче директор канашлуҫи текен должноҫ. Ну, паллах, ку пир институт функцийӗ мар, анчах та эпир ҫак ҫак ӗҫе ӗнтӗ вӑл калӑпӑр пулӑшса тумасть, министерствӑна пулӑшса пыратпӑр. Унсӑр ниепле те май ҫук. Ҫапла, ҫапла. Мӗнле хатӗрлемелле ҫӗнӗ специалиста? Пирӗн институт пӗтӗмӗшле министерствӑн ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш пулӑшуҫи пулса тӑрать. Тӗрлӗ проектсем, калӑпӑр, унта ҫав эсир директор ҫумӗн функцийӗ хутшӑнать, килӗшетӗп сирӗнпе. Тата унсӑр пуҫне ачасене мӗнле патриотизм туйӑмне тата вӑйлӑрах шала кӗртсе лартас ӗҫсене те тата нумайрах ӗҫлес пирки эпир ӗҫлетпӗр. Хамӑрӑн патшалӑх пирки каласа паратпӑр, хамӑрӑн республикӑра, Россия Федерацийӗнче мӗнле хӑватлӑ та пултаруллӑ ҫынсем пурри пирки каласа, тата вӗсен ӗҫӗсем пирки каласа парса эпир хамӑрӑн ачасен ҫак ҫӗршыва юратас туйӑм, калӑпӑр, яла хамӑр тӗп ӑҫта ҫуралнӑ эс ӑна ҫав яла юратас е хулана юратас туйӑм, е тата аттепе анне тӑвансене юратас туйӑма вӑйлатас тесен те пирӗн ҫакӑн пек ӗҫсем тумалла пулать. Тӑван ҫӗре хисеплеме юратма вӗрентесси ӗнтӗ вӑл ку ӗҫре ман шутӑмпа ҫӗнӗ меслетсем шырама та кирлӗ мар. Совет тапхӑрӗнче вӗсем ҫав таранччен тарӑннӑн, анлӑн пулса пынӑ. Ҫавсене ҫеҫ ҫӗнетмелле. Ну, совет тапхӑрӗ те пӗр, унта лайӑххи те пулнӑ, начарри те пулнӑ. Ҫапла-ха. Паллах ӗнтӗ, вот хамӑрӑн тӗпчев туса калӑпӑр, ытлашши начар япаласем илме тӑрӑшмастпӑр, лайӑххине ҫеҫ. Ҫав вӑхӑтрах, калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра тен вӑл совет тапхӑрӗнче, Совет Союзӗнче усӑ курнӑ методикӑсем вӗсем эффективлӑ та мар. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, лайӑххине илетпӗр те ӑна хамӑр хальхи вӑхӑтра усӑ куратпӑр. Чи лайӑх эффективлӑ тата лайӑх вӑл методика вӑл ман шутпа суйма кирлӗ мар. Педагогӑн ачана суйма кирлӗ мар. Калӑпӑр, тӗрлӗ самантсем пулаҫҫӗ, эсир пӗлетӗр, ҫавӑнпа та. Ҫавӑнпа та енчен те чуна уҫса калаҫсан тата ху ҫакӑн пек пурнӑҫра, кулленхи пурнӑҫра ху ачасене мӗн вӗрентме тӑрӑшан, ҫак тӗллевсемпе ху та пурӑнатӑн пулсан, паллах, вӑл ҫак унӑн Ҫапла, хӑвӑн тӗслӗх пулса тӑмалла-ҫке-ха педагогӑн. Унӑн усси, вӑл, паллах, пӗр 10 хут, 20 хут ӳссе каять. Пирӗн вӗрентӳ системинче виҫӗ енлӗ ҫакӑн пек мӗнсем пур, партнерсем пур. Пирӗн вӑл учительсем, ачасем тата ачасен ашшӗпе амӑшӗсем. Ашшӗпе амӑшӗсемпе те эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Ашшӗпе амӑшӗсемпе те эпир сӳтсе явса тӗрлӗ-тӗрлӗ шкулти е унта сӑмахран калӑпӑр тата ытти ҫӗрте вот ӑҫта пирӗн ачасем хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсенче сӳтсе явса пӗтӗмӗшле пӗрле килӗшӳллӗ йышӑнӑвсем туса эпир пӗрле ӗнтӗ ман шутпа ҫӗнӗ ӑру ҫитӗнтеретӗр. Ну, тесе, тесе шутлатпӑр, тесе шутлатпӑр. Паллах, вӑл эпир тӑвакан ӗҫ вӑн ӗҫӗн результачӗ вӑл е унӑн мӗн ӗҫӗ тӳрех курӑнмасть. Тепӗр 10 ҫултан е тепӗр 15 ҫултан ҫеҫ курнӑ. Ачасемпе пӗрле ӳссе ҫитет. Пӗрле, ҫапла. Ну, ҫавӑнта вӑл сӑмахран тӗшшине хурса хӑварсан, ырӑ япалан тӗшшине хурса хӑварсан, тата ырӑ япалан, ырӑ ӗҫӗн тӗшшине хурса хӑварма шутпа тепӗр 15 ҫултан эпир тӗрӗс тунӑ тесе калама, пирӗн хӑйма шутлатпӑр. Курссем тенӗрен переподготовка тепӗр ӗнтӗ эпир вырӑсла ҫапла вӗт. Юлашки вӑхӑтра эп сӑнарӑм та чӑваш чӗлхи вӗрентекенсем хулара вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентме куҫса карӗҫ хыпалансах. Лайӑх япала вӑл, начар япала мар, мӗншӗн тесен ҫак Ҫак ӗҫ-пуҫ вӑл, калӑпӑр, пӗр педагог икӗ-виҫӗ предмет ертсе пыни, профильлӗ предметсем, калӑпӑр, филолог вӑл, калӑпӑр, вырӑс чӗлхине е чӑваш чӗлхине тата, сӑмахран, е пӗр-пӗр тӑрӑшуллӑрах педагог пулсан, акӑлчан чӗлхине ертсе пырать пулсан, вӑл усӑллӑ япала. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен конкретлӑ предметсемпе эпир кашни педагога тупса пӗтерейместпӗр. Вӑл ҫак эпир ҫак калӑпӑр универсаллӑ учительсем пирки калас пулсан, вӑл тӗнче тенденцийӗ. Вӑл ытти ҫӗршывсенче, аталаннӑ ҫӗршывсенче усӑ куракан япала. Мӗншӗн тесен чӑваш литературине вӗренекен учительсем пирки каласан, паллах, мӗн чухлӗ нумай чӗлхе пӗлет, мӗн чухлӗ чӗлхен калӑпӑр, йӗркине пӗлет, литературине пӗлет, вӑл пуянларах кӑна ҫеҫ. Килӗшетӗп. Паллах, ку начар мар. Анчах та акӑлчан чӗлхи вӗрентсе пурӑннӑ учитель чӑваш чӗлхине сирӗн пата килсе вӗренсе хӑйӗн тавракурӑмне анлатмасть вӗт-ха. Ӑна чӑваш чӗлхи вӗрентекен вырӑс чӗлхи предмечӗ ҫине куҫса каять. Ку мӗн ҫинчен те пулин калатех. Эппин, ун валли сехетсем ҫук. Чӑваш чӗлхипе вӗрентме шкулта. Мӗне пула ҫук ҫав сехетсем? Мӗне пула чакрӗҫ? Эпир ӑна пурте лайӑх пӗлетпӗр. Ҫавӑн пирки куракансене тӗплӗнрех ӑнлантарса пар-ха тархасшӑн. Сехетсем пирки. Сехетсем пирки вӑл пӗтӗмӗшле илсен каллех эп сире каларӑм. Ҫак вӗрентӳ системинче виҫӗ ен пур тесе. Пӗр енӗ вӑл администраци, шкул администрацийӗ, ачасем тата ашшӗпе амӑшӗсем. Ҫак килӗшӳ тунинчен килет. Калӑпӑр, администрацин мелсем пур. Шкулта икӗ-виҫӗ сехет чӑваш чӗлхи валли уйӑрсам ма. Анчах та вӗсем Ашшӗпе амӑшӗсем, ачасен ашшӗпе амӑшӗсемпе килӗшӳ тумасӑр ҫак сехетсене ҫирӗплетемеҫҫӗ, сехетсен шутне ҫирӗплетемеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен те унӑн мӗнсем пур. Мускав вӗрентӳ министерстви пирӗн те вӑл пӗтӗм Россия Федерацишӗн ҫак сехетсен шутне кашни предмет валли тата пӗтӗмӗшле предметсем валли унта палӑртса хунӑ. Унтан тупма пулать. Пӗтӗмӗшле ашшӗпе амӑшӗнчен килет. Тата унсӑр пуҫне вӗсен ҫирӗплӗхӗнчен. Анчах та ҫав ҫирӗплӗхе эпир туйсах каймастпӑр. Е кӑтартӑвӗсем мӗнле республика тӑрӑх? Вӗренес текенсем, ашшӗ-амӑшӗсем ачисене тӑван чӗлхене вӗрентесех текенсем чылайӑн-и? Ну, хальхи вӑхӑтра, хальхи вӑхӑтра пирӗн 49%. Вӑл питӗ сахал. Чӑваш Ене суйласа илнӗ. Малтан ун пек чӑрмав пулман вӗт-ха нихҫан та. Никам та ыйтман ашшӗ-амӑшӗнчен вӗрентмелле-и, вӗрентмелле мар-и тӑван чӗлхене? Да, вунҫиччӗмӗш ҫулччен, вунҫиччӗмӗш ҫул вӗҫӗччен, халиччен ашшӗпе амӑшӗсенчен ирӗк ыйтса вӗрентмен чӑваш чӗлхине. Вунсаккӑрмӗш ҫулта Паллах, ҫак йӑла-йӗрке ылмашӑннӑ хыҫҫӑн, законсем ылмашӑннӑ хыҫҫӑн ашшӗпе амӑшӗнчен килет. Мӗнле чӗлхе вӗрентес? Тӑван чӗлхе е, сӑмахран, чӑваш чӗлхине суйласа илет вӑл, е ытти чӗлхе. Пухусенче пулнӑ май кас-кас ашшӗпе амӑшӗсем ӳпкелеме пӑхаҫҫӗ. Ма эсир ҫирӗппӗн каламастӑр? Вот пире калӑр та эпир мӗн тапӑр? Ҫук, кунта пирӗн шалти темле туйӑм пулмалла, ҫак туйӑма пирӗн паллах калама, палӑртма хӑнӑхмалла. Ҫавӑн ҫинчен килет. Кунта никама та айӑпламалла мар. Апла ҫав ҫирӗп сӑмаха ашшӗ-амӑшӗн хӑйшӗн хӑй каламалла. Хӑйӗн пуласлӑхӗшӗн, хӑйӗн пуласлӑхӗ пирки шутлать пулсан, сӑмахран, вот, ну, вот ашшӗпе амӑшӗсем, калӑпӑр, эпӗ конкретлӑ ҫын. Конкретлӑ эпӗ ҫын, Исаев Юрий Николаевич. Калӑпӑр, мӗнле вот, сӑмахран, кас-кас мана ҫын пек тӗлӗнтерет е тата сӑмахран манӑн мӗнле вот манӑн ашшӗ ачапа ачасен вот ман ывӑл хӗр вӗсем чӑвашла пӗлмесен чӑваш культурине пӗлмесен чӑваш юррине ӑнланмасан сӑввине калӑпӑр калама пултараймасан ман аттепе аннепе калаҫма пултарайман пулсан маншӑн ку япала начар япалаччӗ вӑл. Юрий Николаевич ҫакӑн хыҫҫӑн хӑйне хисеплеме пултарать-и? Эп хама хисеплени мар тата таҫта кайса темскер тума пултаратӑп хама. Вӑл кулянмалли япала пулӗччӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫирӗп тӑрса ачасемпе ӗнтӗ ҫак хамӑн тӑван чӗлхене те, вырӑс чӗлхине те, унта акӑлчан чӗлхине те пӗлейсем лайӑх. Ывӑлпа ывӑл, ывӑл ман француз чӗлхине те вӗреннӗ, хӗрӗ те француз чӗлхине вӗреннӗ. Ҫавӑнпа вӑл проблем мар. Эпӗ ҫакӑн пирки кулянса калаҫакан ашшӗ-амӑшпе тӑван чӗлхене вӗрентмеллех текенсемпе курса калаҫнӑ та вӗсем калаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле лару-тӑру. Тӑван ҫӗр ҫинче, тӑван республикӑра темшӗн пире акӑлчан чӗлхине суйласа илме сӗнмеҫҫӗ, чӑваш чӗлхине хамӑр ирӗкпе вӗрентме сӗнеҫҫӗ, теҫҫӗ. Надя япала мар вӑл. Мӗншӗн тесен патшалӑхӑн тӗллевӗ хамӑрӑн халӑха ют ытти халӑхсемпе хутшӑнма унӑн ҫак инструмент парать акӑлчан чӗлхи. Шкулта акӑлчанла вӗренекен те, чӑваш чӗлхине ют чӗлхе пек вӗренекен те калаҫма вӗренсе тухаймасть. Ҫав вӑл меслетрен килет пуль. Ҫак меслетсем пирки сирӗн институт питӗ шухӑша кайнӑ пек туйӑнать юлашки вӑхӑтра. Пӗлтӗрсенче ак пухса калаҫрӑр эсир педагогсене. Ҫӗнӗ меслетпе пӗрремӗш класранах урӑх вӗренӳ пособийӗсемпе вӗрентме тытӑнасси пирки чӑваш чӗлхине. Пирӗн икӗ икӗ енлӗ вӗренӳ пособийӗсем пур, вӗренӳ учебниксем пур. Пӗрремӗш вӑл чӑваш ачине чӑвашла вӗрентекен учебниксем пур тата хулара ытларах чухне хулара чӑвашла пӗлмен ачасене чӑвашла вӗрентес учебниксем пур. Эсир халь ҫак иккӗмӗш учебниксем пирки калаҫатӑр, ҫапла те. Чӑваш ачин Пӗрремӗш мӗн патне кайсан, чӑваш ачи патне кайсан, чӑваш ачин унӑн коммуникативлӑ е хутшӑнас ӗҫре унӑн ҫителӗклех чӑваш чӗлхине усӑ курать. Ҫавӑнпа та ун чӑваш чӗлхин структурине пӗлмелле. Чӑваш чӗлхин структуринчи вот, сӑмахран шалти мӗне йӑла-йӗркене правилӑсене пӗлмеллех. Ку кунта калаҫу та ҫук, ҫапла те. Иккӗмӗш, хулара, хулари атьсем пирки калаҫсан, хулари атьсем валли, паллах, эпир халь ҫӗнӗ Комплекссем ҫыра пуҫларӑмӑр. Эпир ҫулталӑк хушшинче тӑватӑ вӗренӳ учебниксем ҫырса ӑна кӑларма пултарса перечене кӗтӗмӗр, федераллӑ перечене кӗтӗ. Халӗ эпир ӑна пӗтӗм Россия Федерацийӗпе салатма пултаратпӑр. Саланать те вӑл. Саланни пӗрре, эппин вӗрентме пуҫлатпӑр ҫак кӗнекесемпе тени пулать-и вӑл? Уйрӑмлӑх мӗнле вӑл? Калӑпӑр, енчен те пӗр шалти тытӑмне, чӗлхен тытӑмне вӗрентнӗ пулсан, вӗрентетпӗр пулсан чӑваш ачи валли, хулара пурӑнакан ача валли эпир ытларах чухне калаҫу функцине тӗпе хурса, ҫакна усӑ курса эпир ытларах вӗсемпе калӑпӑр предложени унта ӗнтӗ предложенинче разбор тума вӗрентместпӗр, эпир ытларах чухне вӗсемпе калаҫатпӑр. Мӗнле усӑ курма пултаратпӑр ҫак сӑмахсен ушкӑнне е ҫак сӑмахсен ушкӑнне ҫак, ну, ҫав пек нюанссем пур унта. Питӗ хӑратӑп тепӗр 10-15 ҫултан ял ачисене те ҫак хулара пурӑнакан чӑвашла пач пӗлмен ачасен учебникӗсемпе вӗренме пуҫласран. Эп ун пирки мӗн калатӑр? Хамӑртан килет пӗрремӗшӗ ҫак япала. Хамӑрӑн халӑха мӗнле эпир сирӗнпе ӳкӗте кӗртессинчен килет. Тата унсӑр пуҫне мӗнле хальхи вӑхӑтри тенденцисем. Вӗрентӳ системине килекен ачасем хальхи вӑхӑтра, вот калӑпӑр, садике килейсем, виҫҫӗ валли, виҫӗ ҫулта, икӗ ҫулта, икӗ ҫул ҫурра, вӗсем ытларах, шел пулин те, мультфильм культурине питӗ ну, пӑхӑнса вӗсене илӗртет мультфильм, ҫапла унта, унта мультфильм каналӗсем пур унта. Тӗрлӗ-тӗрлӗ федераллӑ каналсем хушшинче ытларах вӗсем пӑхаҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне вӗсем вырӑс мультфильмне пӑха-пӑха вырӑсла ҫавӑн пек темле никӗс хура пуҫлаҫҫӗ шакшала садике пынӑ чухнех. Апла ӗнтӗ эпир ачасене телевизор умне е унта компьютер умне лартатпӑр та ӗҫе пӗтнӗ. Пирӗн ӗҫ нумай ашшӗ-амӑшӗн. Ҫавна пӗлтерет-и ку? Ан чӑрмантар тетӗп, ҫапла те. Вот сана вот планшет, вот пӑхса лар, е юрӑ итле, е мультфильм пӑхӑнтӑларах тенӗ. Ҫук, пирӗнпе вӑл ҫак япала усал япала тӑвать. Пӗтӗмӗшле уже иккӗмӗш тапхӑрта. Пӗрремӗш тапхӑрта, паллах, вӑл лайӑх, чӑрмантармасть пире, вӑл лайӑх. Ашшӗ-амӑшӗсене эпир мӗнле ӳкӗте кӗртме пултарнинчен килет тенӗрен, эсир, сӑмахран, мӗнле ӗҫ тума пултаратӑр, ашшӗ-амӑшӗсемпе ӗҫлессинче, тӳрремӗн ӗҫлессинче, сӑмахран, анализлама тивет пуль, мӗн пулса иртет вӗсен чун-чӗринче, ӑс-тӑнӗнче. Тен, ыйтӑмсем ирттермелле, тен, куҫа-куҫӑн тӑрса чунпа калаҫмалла. Унсӑрӑн вӗсем ӑнланмаҫҫӗ, пӗрин хыҫҫӑн тепри каять. Вӗсем вырӑсла вӗрентеҫҫӗ те пирӗн те юлас марччӗ, пирӗн ача айвана ан юлтӑрччӗ тесе шутлама пултараҫҫӗ. Ун пек калаҫусем те пулаҫҫӗ, пулаҫҫӗ паллах. Вӗсем ну, ҫын яланах кашни япала икӗ виҫе япала пулсан, сӑмахран, икӗ виҫе чӗлхе. Яланах ӑна вӑл хӑшне те пулин тӗп вырӑна хурать, теприне айларах, тата тепри вӑл сӑмахран. Таҫта айккинче вӑл яланах вот эпир яланах мӗн таппӑр? Суйлатпӑр. Суйлатпӑр та, анчах та тӑван чӗлхе пулмалла никӗсре. Ну, никам та хирӗҫлемест. Никам та хирӗҫлемест. Но ку хамӑрӑн чӗлхене юратас пирки калас пулсан, паллах, вӑл педагогсенче кӑна ӗҫ тӑмасть. Пӗтӗмӗшле хамӑрӑн калӑпӑр, социаллӑ хамӑр талкӑшра хамӑр кашни ҫыннӑн хӑйӗн ҫемье туйӑмне аталантарас шухӑшпа ҫӳремелле. Вӗренӳ институчӗн ректорӗн чи пысӑк чун ыратӑвӗ, пуҫ ыратӑвӗ мӗнле-ши? Пирӗн педагогсене, учительсене тата тӗрлӗ-тӗрлӗ вӗрентӳ системинчи ҫынсем тӗнчери чи лайӑх специалистсем пулччӑр тесе ӗмӗтленетӗп. Вара вӗсем лайӑх пулсан, вӗсем чи чаплӑ специалистсем пулсан, пирӗн ачасем те вӗсем мал ӗмӗтлӗ пултаруллӑ ҫынсем, ыттисенчен лайӑхрах ҫынсем пулаҫҫех тесе шухӑшлатӑп. Апла ҫанна тавӑрар та ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ вӑй-халпа пуҫлар. Чӑнах та, шкулта ӗҫлекен кӑна мар педагог. Кашни ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ педагог. Вӑл ачасене хӑйӗн тӑван тӗпренчӗкне лайӑх ҫын, ӑслӑ ҫын туса ҫитӗнтересшӗн. Ҫавӑнпа та пурне те ҫывхарса килекен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ячӗпе саламлатпӑр. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Тавах.